Vanni via, sparisci via de chì! Me son sognâ che gh'ea unna pegoa ch'a vegniva da-o mæ letto. Oh, belliña, gh'é ben davei! Segnô benedetto! Oh, sto chì ciù che unna pegoa o me pâ un tòro. Deliña, ti gh'ê? Dai, mescite che dovemmo... Bongiorno, ti fæ colaçion co-o læte, ti? Te piaxe e pomme? Pe dî a veitæ, mi no veuggio ninte, devo solo anâ à lavâ i drappi into sciumme. Se vedemmo. Ma cöse me succede? No l'é poscibile, unna vòtta me piaxeivan e pomme, oua invece me piaxan i poisci. E comme fasso à anâ à cà da mæ moæ à dîghe che me piaxan i poisci invece che piaxeime e pomme? No pòsso çerto anâ à dîghe questa cösa perché... Ah, no l'é pròpio bionda. Gh'aniò anche mi into sciumme, ò pròprio coæ de pesci. Pepin, ma cöse ti ghe fæ ancöa chì? Mi pensavo che ti fïsci co-a Raffaella à lavâ i drappi into sciumme. Ti m'æ dæto unna tranvâ pe-o moro, ò scito che ti scciuppesci. Ò capio, ghe vaggo mi into sciumme, damme subito a maggetta e damme anche e braghe, se no te levo mi. Dai su, damme e braghe. Ecco, oua me ne vaggo zu into sciumme co-a Raffaella, sperando che ghe sigge pesce à sufficiensa pe tutte e doe. Aloa mi aniò fiña into bòsco à vei se gh'é di oxelli. I oxelli into bòsco no se piggian e vei.